saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩ na wĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩ na ũkethya na na ũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Manasi mbee wa 80 Masaku kũmina mũkomo na kũsyokethya wĩanĩ. Spika wa Senate Amason Kingi kũleana na President kana Senate nĩkũtwaĩĩsya ũlũsani. Kawaya kũvũthĩĩsya wendekethyo wa Raila wa kũvetwa kwa kĩnandũ kya CDF na NGAAF. Na Murkomen kũkany'a ateti ĩũlũ wa kũtũmĩa ene nthĩ kũlua nduuthĩ na ithokoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya tũmanyĩthye ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Tũendee na kwosa maũsũngĩo na mawoni maku. Mwĩkĩanĩsyo wa ndeto katĩ wa President William Ruto vamwe na ambunge wĩna wonany'o mwaũ ũũyũka kavindanĩ kaa President William Ruto kwonany'a ambunge na kwĩthĩwa na ũlũsani kwosa mavaki kavindanĩ kala magavana mavika mbee woo kũthũngũlũlwa kana kũthoimwa. Nĩ wonany'o wĩva katĩ wa mwĩkanĩsyo wa ndeto katĩ wa President William Ruto na ambunge wona wĩ, yani, wona yĩ ĩtambya yĩva? Wona nĩ mwĩkanĩsyo ũno wa ndeto ĩ katĩ wa President William Ruto kwĩkanĩsya ndeto na ambunge wona wĩ wonany'o mwaũ kũla kwĩ mwene nthĩ, yete visa myaũ kũla kwĩ mwene nthĩ wa nthĩ ya Kenya? Sharon Ndinda nĩwe ũkũndetheesya kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlye maũvoo maitũ nĩ kana manasi mbee wa 80 kwĩ ũmũnthĩ nĩmasyoka wĩanĩ kũmina mũkomo ũla methĩĩtwe matwaĩĩsye kauntinĩ ya Masakũ, vala namo ala angĩ makũlw'a masyoke wĩanĩ. Ũneenany'a ũũ katĩ wa silikalĩ na ngwatanĩo ya manasi ũendee na kũtwaĩwa. Ũu nĩ kwĩanana na mũandĩki mũnene silikalĩnĩ ya Masakũ, Doctor Muya Ndambuki, nĩwaumya mwamũlo wa kana manasi ala me ũsyaĩĩsyonĩ kana probation, vala vamwe na ala angĩ mate ungu wa ngwatanĩo ya manasi na nĩmasyoke wĩanĩ tũtavikĩte wa katano saa 2 kwakya, kana moswe matambya momũ ma kĩmĩao. Daniel Mwongela na maũvoo. Doctor Muya Ndambuki ndaneena na aandĩki ma maũvoo vaa sivitalĩnĩ wa Masakũ Level 5 nĩwaelesya kana amwe ma manasi nĩmasyokie wĩanĩ, ala nĩ mbee wa 80. As at 1 p.m., the 20th of August 2025, more than 80 of our nurses had reported back to work. We are here first and foremost to thank those nurses who have heard our call and have made the right decision to walk back to their wards, to walk back to their health facilities and continue providing services to our people. This number comprises of both nurses who are on probation and those who are not yet members of the union. A good number has heard our call and are already back to work. We ĩvindanĩ yĩu nĩwakũlya ala angĩ me ungu wa ũsyaĩĩsyo kana probation, o ũndũ ũmwe na ala mate ungu wa ngwatanĩo ya manasi masyoke wĩanĩ ta ĩvika katano, etie ũu moswe matambya momũ ma kĩmĩao. Ndakany'a amwe ma aũngamĩi ma ngwatanĩo ĩsu ya manasi ala methĩĩtwe maisiĩa manasi asu kũsyoka wĩanĩ. We are aware that some of them are out there. They still have the willingness, the intention, and the desire to get back to their workstations. I used to tell them they have until Friday at 8 a.m. to get back to their workstations. Our nurses who are still on probation terms, those who are not union members, have until 8 a.m. to get back to their workstations. After that, you will have crossed the Rubicon. There will be no going back. And of course, our human resource policies and procedures will kick in after that. And in the same breath, we also wish to tell those union officers who are threatening nurses who wish to get back to their workstations that threatening fellow workers is not the way to go. Indeed, we will not hesitate to place criminal culpability on persons who threaten others in their place of work. That cannot be excused under whatever circumstances. So for those nurses who want to go back to work, kindly do it, and do it without fear. Ũũ ũka ĩvindanĩ yĩla silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ yathanĩte nĩkũthĩnĩkĩa thĩna ũũ wa mũkomo kwa kũtwaĩĩsya ũneenany'a na kũmantha ũsũngĩo wa mĩtũkĩ nĩ kenda ene nthĩ maeke kũnyamaa. Our people, once again, going by the pronouncements by Her Excellency yesterday, that the government will not abdicate its duty of progressing negotiations with the union. Tomorrow at 10 a.m., a meeting has been called, and we expect the union to turn up so that we can pick up where we left, proceed the negotiations, and hopefully bring this matter to a closure. Ũũ ũka ĩvindanĩ yĩla silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ yĩendee na ũtwaĩĩsya ũneenany'a wa kũmina maũnyungunyĩsyo ala manaĩ manokĩlwe nĩ manasi aa ĩvindanĩ na kũtuma matwaĩĩsya mũkomo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ. Amwe ma amũika kaũntĩnĩ ya Makueni nĩmenda ngavana wa kaũntĩ ĩsu, Mutula Kilonzo Junior, vamwe na nzama ya ũandĩkani kwa kĩlungu kya mĩthenya mũonza yũkĩte manengane ũtheu wa ũthũkũmi wa ovisaa mũnene wa maũndũ ma ũiiti kaũntĩnĩ ĩsu ya Makueni, Doctor Harvey Mũlei Mbithi, ũla ũkũwetwa ta ũtaaĩsa kũvĩtũkĩthw'a nĩ nzama ya ũandĩkani kumana nake kwĩtha ataatia wĩa ũla wathũkũmaa mbee wa kwolootwa ta ovisaa mũnene mwaka mũvĩtu. Maineena na andĩki ma maũvoo sokonĩ wa Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni nĩmakũlya vethĩwe na ũtheu ĩũlũ wa kĩĩ kĩndũ kĩla meweta ta kĩthĩĩtwe kĩivĩngĩĩsa ũthũkũmi wa mũvĩa ũũ ũla wĩthĩĩtwe ũyĩkumbĩlwa nĩ mathĩna. Mũlee Mũlinge na maũvoo. Ĩneena matongoew'e nĩ ĩmwe ya ndongoi sya amũika kaũntĩnĩ ya Makueni, Charles Mũlei, amũika nĩmaweta mũvĩa wa ũiiti kaũntĩnĩ ya Makueni wĩthĩĩtwe ũivalũka kumana na Doctor Harvey Mũlei, ũla nĩ ovisa mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti, kwĩthĩwa ateũtambũlĩwa nĩ nzama ya ũandĩkani kaũntĩnĩ ĩsu nũndũ wa kũkwatĩĩa mawĩa elĩ. Amũika maiweta ĩmwe ya myolooto ĩla wĩthĩĩtwe ĩnengana mũvĩanĩ ũũ ndĩthĩĩtwe yĩatĩĩwa ũndũ vaĩlĩte nũndũ ovisa ũũ nde na ũkũmũ mwĩanĩu wa kũnengana myolooto ĩĩ. Kwaisya, vai valũa mwanake ũsu ũsainia board ĩtekĩa serious. Vai valũa mwanake ũsu wa sign ũmũnthĩ ũũ, ndakĩtalĩ syonthe wa transfer, kana appointment wa ĩka, ũmũnthĩ ũũ ndakĩtalĩ syĩna right yo ikotinĩ, nũndũ mũndũ ũsu ndena mandate, ndena mandate ma kwĩka transfer, he has no instruments of power. So nyie nĩngũkũlasya, one, kĩndũ kya mbee, governor oke publicly atũtavye nĩkĩ. Nĩkĩ mũndũ ũũ wanengiwe mandate ya ũthũkũma ta CEO na Public Service Board yaamũna instruments of power? Nĩkĩ court yatwie kana mũndũ ũũ nĩwaĩlĩte ũtia wĩa ũmwe nũndũ ena mawĩa elĩ, nĩ ndakĩtalĩ wa county yitũ na bado nĩ CEO? Yu ũkethĩa yu ena mawĩa elĩ, na kĩsheria it is wrong. Syumwa kauta mbĩtu mũvĩa ũũ wa ũiiti kaũntĩnĩ ya Makueni kũla kwĩ ovisa ũũ mũnene Doctor Harvey Mũlei ũnausũsye mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkũleni na mavisa ma kwonany'a kana ndawa nĩsyauiwe na siendee kwawa masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o ĩtina wa kĩĩo kingĩ kya ene nthĩ ma kaũntĩ ya Makueni. Ĩndĩ oyu vaendee kũkũsĩwa maweku kumana na maũnyungunyĩsyo ma kũkosa ndawa katĩ wa ũthũkũmi ũngĩ mũvalũku wa ũiiti kaũntĩnĩ ya Makueni. Amũika aa mainengana mĩthenya mũonza kwa ngavana kũlainĩsya ũkewa ũũ wa mũvĩa wa ũiiti. Nĩtwĩthĩĩtwe kwĩna gap nene ya ũthũkũmi masivitalĩnĩ maitũ. Ũkethĩa, one, kũyĩ ndawa, ndawa ĩla nini, so tũnonie maloli ma kũnwa visa na mavoksi aingĩ mathei ma kũnwa visa, twarĩw'a ndawa ĩsyĩtwa sivitalĩ. Lakini kĩla kĩũtũmakya nĩ kana ona oyu ũkai sivitalĩ witũ, ũũ wĩ vaa o wa Makĩndũ, eka ũla wĩ vaasa, ndawa ĩla ya silingi 5, Tramadol na Panadol, wĩtũmwa ũkathi kũũa nza. Branula, ĩla ya ũtonywa vaĩ kana unywe nthakame kana wĩkĩwe drip, ĩsu ĩla wavika vu ũkatũmwa ũkathi kũũa nza. Kuma financial year ya mwaka ũũ, ĩla yambĩĩe July, yavika ũu, vathi scan yaaĩkwa vau sivitalĩ ĩsu. Andũ makĩlasya mathi vu makatũmwa sivitalĩ wĩ nza. Nĩtwenda ũmanya nĩ machine ya collapse-ie kana nĩ kyaũ. Nĩtwaũnengana mĩthenya 7. Nĩtwanengana mĩthenya 7. How many days? Seven. Na nĩtũkũandĩka valũa to the office of the governor. We will write a letter also to the county assembly. Na nĩtũkũandĩka valũa to the ECM health. Na tũyandĩkĩa ministry ya health ĩla ĩtongoetw'e nĩ CS Duale valũa, nĩ kana tũmanye within 7 days kana mũndũ ũũ nũkũsakũa wĩa ũmwe kana aume w'onthe. Mbunge ya kaunti ya Makueni ĩtũla mũtĩ kwa kĩla kĩũwetekana ta kũvalũka wĩanĩ woo wa kũthũima silikalĩ ya Makueni. Vandũ vake maweta kwĩtha mbunge ĩĩ ĩthĩĩtwe ĩitetea gavana na kũmwinĩa mbathi sya kũmũkumya. Wĩa wa oversight sya county ti wa senators, ĩndĩ nĩ wa MCA ila tũsakuĩte. Lakini nĩna kĩmako kingĩ mũno nũndũ MCA sitũ nĩsyaanĩkie. Ve ila syũtetea ũw'o, nasyo nĩ minority. Na ve ila ingĩ nasyo syakĩtie ũthyũ koma na executive, sitongoew'e nĩ speaker woo. Ũkethĩa yu maikosoa silikalĩ na maineena ũvoo wa silikalĩ. Maw'o wĩa woo nĩ kũnengwa ĩvaki, kũtwawa Mombasa, kũtwawa Naivasha, ũkethĩa nĩmoya manũnũ na ngũkũ mũno, mwene nthĩ akathĩna. MCA sitũ kuma strike ya nurses syoka, iyaanengana any ultimatum, iyaakũlya governor any question, iyaakũlya waziri, kana iyaa request any statement katika assembly. Nĩtũũmakũlya, aki mwĩkasange, na mwĩmanya wĩa ũla twamũsakũie mũkathũkũme mbunge. Nzika sitũ sya kũĩkĩĩthya kana Doctor Harvey Mũlei ti mũandĩke rasmi ta ovisa mũvĩanĩ wa ũiiti nĩ nzama ya ũandĩkani kauntinĩ ĩĩ nĩsyakima ũkũta ĩtina wa mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ Nicodemus Mũteti na mũandĩki mũnene Justin Njambi kũema kũnengana ũsũngĩo mwĩthĩanu kũkonya kĩlĩngĩsĩ kĩĩ. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Twĩtanĩsya na maũvoo asu nĩ kana spika wa Senate Jeff Amason Kingi nĩwaweta Senate yĩ na masola o na amwe ma ũlũsani ũvathũkanu na ũndũ President William Ruto ũnawetie kana maseneta mosanasya mavaki kuma kwa magavana nzamanĩ syoo sya mbunge, vamwe na ĩvindanĩ ya kwĩthukĩĩsya livoti sya magavana ila mang'uthũlwa kuma kĩvĩlanĩ nĩ ambunge sya kaunti. Kwĩanana na Spika Kingi nĩ kana vai na ũkũsĩ o na ũmwe wa maũnyungunyĩsyo meũkonany'a maseneta na ũlũsani na akosea matambya ma kĩ-mĩao ũneeni wa President ĩvinda yĩla ũkũsĩ wa kwĩkĩĩka ũkomela. Benjamin Mwaka na ĩlivoti. Mũthenya ũmwe ĩtina wa maseneta nzamanĩ ya mbunge ya wĩki wa masavu ma mbesa sya kaunti, Senate, ya CPAC kwendekethya Spika Jeff Amason Kingi kũmũandĩkĩa President William Ruto avike mbee wa maseneta kũnengana ũkũsĩ ĩũlũ wa mũinũ wa ũlũsani na wosany'a wa mavaki Senate, yu spika ũũ kwĩ ũmũnthĩ nĩwaũngama na ĩvĩndĩ ya mũongo kana ũneeni wa President ũi na ũw'o o na ũmwe, na kana maseneta nĩ atheu, na vai na ũkũsĩ o na ũmwe wĩ naw'o kũĩkĩĩthya maũnyungunyĩsyo aa make. Article 125 of the Constitution decrees that either House of Parliament and any of its committees has power to summon any person to appear before it for the purpose of giving evidence or providing information. This is exactly what the Senate has been doing and will continue doing. The Senate has conducted the impeachment proceedings in accordance with the Constitution and the law and has made its determination on the basis of the evidence and the law. The conduct of the Senate in matters impeachment is a matter of public record. It does not show any consistent pattern of acquittal or confirmation of impeachment charges. Kwĩanana na Spika Kingi, nĩ kana akawosea matambya ma kĩ-mĩao ũneeni wa President, ũkũsĩ wĩ na umĩlu weethumĩlya na wavikw'a mesanĩ yake. As the Speaker of the Senate, I have not received any complaint or information relating to bribery or extortion or any other corrupt practice against a senator from a member of the executive, ministries, department or agencies of government, a governor or other county government agencies. If I do receive such complaint, I am obligated and I will take the necessary stern action without delay. Kwĩ ũmũnthĩ, ũthũkũmi wa nzama ĩ mwanya ya vamwe ya mĩvĩa 10 ĩla President William Ruto ũnaseũvisye kwĩyo ĩla ĩkwĩthĩwa ungu wa ovisi wa President nĩwaũngamw'a nĩ koti wa ĩũlũ. Mũsili wa makoani Justice Bahati Mwamuye aumya mwamũlo ũũ ĩtina wa ene nthĩ ana kũthi kotinĩ. Maiweta ũthũkũmi wa nzama ĩĩ wĩlikĩlĩĩla ũthũkũmi wa mĩvĩa ĩngĩ ya silikalĩ yĩũngamĩe ta ũla wa kũkitana na ũlũsani wa EACC. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Isu nĩ katĩ wa imwe sya mwĩkanĩsyo wa ndeto kuma kũla kwĩ President William Ruto, na ĩndĩ na ambunge. Wĩona mwĩkanĩsyo wa ndeto wĩna visa myaũ kũla kwĩ mwene nthĩ kana wĩna wonany'o mwaũ kũla kwĩ mwene nthĩ? Endeea kũtũma maũtũmani maku na maũsũngĩo maku kũkonya mwĩkanĩsyo ũũ wa ndeto kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani 23915. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana atongoi na atĩĩi ma silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩmavũthĩĩsya ĩtambya ya ndongoi ya ODM Raila Odinga kũatĩanĩa nake kwenda kũvyaĩwa ĩtheka kwa kĩnandũ kya NGCDF na kĩla kya NGAAF kuma Senate. Maineenea Kabati, kaũntĩnĩ ya Kitui, ĩsesonĩ ya kũkĩlya atwai ma mota sya bodaboda, matongoew'e nĩ mũmbunge wa Mwala Vincent Musyoka Kawaya meweta ũũ nĩ mũvango wa kũmina mbesa sya maendeeo, na vandũ va ũu mbesa ii syaĩlĩte kwongelangwa. Ben Mũsaũ na maũvoo. Anyanyae ma President William Ruto kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmatũla mũtĩ ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga ĩũlũ wa mũsukumo wake wa kũmina kĩnandũ kya NGCDF, kĩla kya NGAAF, o vamwe na kĩla kya Senate Oversight Fund, maiweta ũyũ ta mũvango wa kũmina wĩtĩkĩlano wa silikalĩ ya broad based. We are likely to form the next government with Tinga. I believe we are going to form the next government with Tinga. So the only thing maybe Tinga you need to do is to draw, unajua kuna mahali huvuki, kuna mistari. Hii live wire ya CDF hiyo wachana nayo kabisa. So CDF sasa ukisema itolewe, kwani ni ya mjumbe? Si kama mjumbe haifanyi kazi mzuri, si utoe huyo, watu watoe na democratic process. Mnatoa mwingine, huyo mnaweka mwingine. Ama namna gani? There should be no discussion ya kupeleka ati CDF kwa magovernors for two reasons. One, ya kwanza ni kwamba kama governors wako na 15 billion na haionekani, hii 100 million ndio itaonekana? Number two, who told you CDF ikitolewa, hiyo pesa itaenda kwa magavana? Itaenda namna gani? Because CDF is not part of the county funds, the funds that are allocated to county governments. Because, you see, when we pass the revenue bill, it clearly states the allocation to the county governments, the allocation to the national government. Matongoew'e nĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Kawaya, meweta mũũngamo wa Raila nĩ ũvathũkanu na kĩla waĩlĩte kwĩtha akĩka, nĩkwĩtha nĩ ũmwe katĩ wa syongo ila syaĩ ĩtina wa livoti ya Nandiko ĩla yĩtĩkĩlanĩte kwĩkĩa inandũ ithi katibanĩ. We have a formula to work together under the broad-based arrangement. And we have no apologies for that because it is a way to bring Kenya together. Na tukasema part of our resolutions is basically to implement NADCO report. Sasa NADCO report inasema nini? NADCO report, one of the issues it's talking about is entrenching the CDF in the constitution. One of the other issues is a Senate Oversight Fund na hii pesa ya NGAAF. Hii NADCO report, muhusika mkuu kwa hii NADCO report ni Raila Amolo Odinga. Baba mwenyewe ni muhusika mkuu kwa kutengeneza na kukubaliana kwa NADCO. Kwanza hata hiyo report ndio sasa tunapitisha. Na tukipitisha anasimama anasema CDF ni mbaya na iko ndani ya hiyo NADCO yenye tunapitisha hapo hapo kwa hiyo mkutano. Atongoi aa evo Seneta Mwoloote Tabitha Mutinda, mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masinga Mbithi Mwalyo, Rachel Kakinyamai wa Kĩtui kya Ĩtheo, nĩmatetea inandũ ithi, maiweta ta ikũnĩte wĩa woneka na syaĩlĩte kwongelangwa. Mimi sijaelewa watu wako na shida gani na kitu inaitwa CDF. Ukitembea Kenya yote, katika ofisi ya chief utaona CDF. Ukienda shule utaona CDF. Ukienda kwa barabara ya Rural Road utapata CDF. Ile sisi hatutasikizana, na najua wananchi wa Kenya hawatakubali, ni kuambiwa mtu yeyote anataka kutoa CDF. Tutaitetea mpaka damu ya mwisho ikwishe kama members of parliament, to make sure watu wetu wamesaidika na hiyo CDF ambayo tunasaidia watoto wanasoma, na pia tunasaidia wazee kuwalipia SHA. Hii mambo ya viongozi wetu wa juu wa kusema ya kwamba tusiangalie magavana, hiyo hatuwezi acha, ni kazi yetu, kwa sababu kazi yetu ni vitu tatu: kutunga sheria, kuwakilisha wananchi na kufanya oversight. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũnini wa ndongoi ya kyama kya DCP Cleopas Malala easya kana ngalĩko ya ũlei ta yĩthĩĩtwe yĩinyamaw'a nĩ maovisaa ma volisi ayenda mũvĩa wa IPOA kwĩka ũkunĩkĩli wa syĩko ii. Malala aneena kavindanĩ kala waĩkĩĩthya kũsyokethya kwa ndongoi ya kyama kĩĩ kya DCP Rigathi Gachagua vo mũthenyanĩ wa ũnĩ. Mboni Mũtĩsya na maũvoo. Mũnini wa mũtongoi wa kyama kya DCP Cleophas Malala nĩwaĩkĩĩthya kana mũtongoi wa kyama kĩĩ Rigathi Gachagua nũkũsyokethya vaa Kenya mũthenyanĩ wa ũnĩ saa 6 sya mũthenya. Malala asya kana Gachagua akathokw'a kĩwanzanĩ kĩnene kya ndeke kya Jomo Kenyatta International Airport nĩ makili ma Kenya na ala nĩ atei ma kyama kĩĩ. His Excellency Rigathi Gachagua will touch down at noon at the Jomo Kenyatta International Airport in Nairobi and will be received by thousands of Kenyans at the airport. In the event that his plane gets diverted to either Kisumu or Mombasa, he will still be received by our supporters in those respective cities, and we have made adequate plans and alternative logistics. Malala easya kana Gachagua amina kũvika vaa Kenya, we na atei make makatene mũvaka mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi katĩ, vala Gachagua ũkaneena na atei make. Malala ĩngĩ easya kana maovisa ma volisi nĩmaminĩte kũmanyĩthw'a ĩũlũ wa mũvango ũũ. Once our party leader touches down, we shall have a peaceful procession into the Nairobi Central Business District and address our supporters and the people of Kenya at various stopovers. We have advised the National Police Service through various OCS accordingly and given a copy of the advisory to the Independent Police Oversight Authority. O na wĩ o vo, Malala nĩwanyungunyĩka mũno kumana na kĩla ũkwasya ngalĩko ya ũlei ta yĩthĩĩtwe ĩithĩnw'a mũno nĩ maovisa ma volisi va Kenya. Aikũlya mũvĩa wĩũngamĩtye wa kwĩka ũkunĩkĩli ĩũlũ wa mĩthũkũmĩle ya maovisa ma volisi IPOA kũkunĩkĩla syĩko ithi syĩthĩĩtwe itwaĩwe nĩ maovisa aya. To the Independent Police Oversight Authority, you are aware that the opposition has been a major victim of police brutality across the country with no action from your end. On 6th April 2025, at a church service at PCEA Kasarani East Parish at Mwiki in Nairobi County, the Nairobi governor sent goons to attack our party. East Parish at Mwiki in Nairobi County, the Nairobi governor sent goons to attack our party leader. That the security agencies have been trailing His Excellency Rigathi Gachagua at home and also in the US, and in particular on 19th of December 2024, a National Intelligence Service officer with a fake car number plate, KCR 919U, trailed our party leader to Makueni for reasons best known to him and his masters. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Maũvoo asu make Boni Mũtĩsya nĩmo matũnenga ĩvuso ya ũthi ũthyũmũonĩ mũnini. Ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, twendee na kũsisya maũsũngĩo kana mawoni maku mwĩkĩanĩsyo wa ndeto katĩ wa President William Ruto na ambunge wĩna mwonany'o mwaũ? Mwĩkĩanĩsyo wa ndeto katĩ wa President William Ruto aikonany'a ambunge na ũlũsani, namo maimũsũngĩa na kũweta kana mo mayosaa mavaki kuma kũla kwĩ magavana wĩna mwonany'o mwaũ kũla kwĩ mwene nthĩ, kana wĩte visa yĩva kũla kwĩ we mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ĩla ĩtonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Pang, Scan TV, kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Minista mũvĩanĩ wa ũsyaĩĩsya wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwakany'a ateti ĩũlũ wa kũtũmĩa ene nthĩ kũlua nduthi na kũthothea ithokoo. Aiweta nĩmeũkomanw'a na mĩao. Aineena Nyandarua, Murkomen nĩwamaĩkĩĩthisye atongoi ũsyaĩĩsya mwĩanu ĩndĩ mayĩsa ĩtĩkĩlya mbũmbano syĩ na ithokoo. Ben Mosao na maũvoo. Minista mũvĩanĩ wa ũsyaĩĩsya wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kũla kwĩ ateti ĩũlũ wa kũthothya ithokoo, aithingĩlĩla silikalĩ ndĩnengane mwanya o na wĩva kwĩ ala methĩĩtwe ĩtina wa mĩatĩanĩo yĩ na ithokoo. We have challenges of late when it comes to public protests of political organizers inducing young people and misusing them to organize violent demonstrations. And as soon as they become violent, of course, they cease to be protests or demonstrations as expected by the Constitution. Aineenea kũya Nyandarua, Murkomen nĩweta avangĩthya na atwaĩĩsya ma mĩatĩanĩo ĩno ya wanangĩko nĩmeũkomanw'a na mĩao yĩvo kũsikatĩwa ũmamai kwa wanangĩko wa malĩ ya mwene nthĩ, o vamwe na kũvĩvya isese sya volisi. The law enforcement agencies have taken very firm action against those who burned property, burned vehicles, burned police stations, destroyed property. And going forward, we believe that anyone who will be organizing protests or demonstrations as enshrined in our constitution will have to work with the police officers, and they must act peacefully. As I said before, we will act decisively. We will charge everyone. I saw some people complaining somewhere yesterday that we are charging people with charges of terrorism. If you burn a police station, you burn government cars, whether it's county or national, you burn police office, you burn somebody's supermarket, there is no other charge that we can bring before the court. The best charge at that point in time is those related to terror, because that is exactly what you are doing. Minista ũyũ nĩwamaĩkĩĩthisye atongoi ma kĩũteti ũsesei mwĩanu ĩla methĩwa maitwaĩĩsya mĩatĩanĩo, ĩndĩ kwa kũatĩĩa nzĩa ila syaĩlĩte. Person who would like to have any rally, public baraza, as long as it's peaceful, the police will provide security, and it's important that they give the necessary notification. If they have given the notification, oh, of course, we have absolute no issue with any person, any political party, any politician calling for a meeting. Just need them to notify the police, and they must ensure that their meeting is peaceful and does not lead to situations of disrupting the peace for others or burning of property or looting or violence. The rest, with proper notification and commitment to observe peace, the police officers are always on standby to provide security for anybody who would like to exercise their freedoms under the constitution in a peaceful manner. For all persons who have been arrested, not all persons who are arrested are taken to court. Okay? Some are arrested, they record their statement, and the investigations continue until such time that they will get now an order from the court to appear before it for purpose of taking plea. So if there is any person not accounted for between arrest and charging, probably that person was arrested, recorded a statement, and further investigation is going on. I'm happy that they are following up and they know the numbers of the people who are taken to court. We can also provide that information in good time as National Police Service if anybody needs it. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Wa kaunti ya Kitui, Julius Malombe, nĩwathũkya ĩtambya ya silikalĩ nene ya kwĩnza makaa ma coal ala me Kitui ateo mwene nthĩ nĩwaĩlĩte kũkonw'a ĩsesonĩ ĩĩ. Malombe easya kana wĩnzi wa makaa ma coal wĩna ũtonyi wa kũalyũla mũvĩa wa mwaki na ĩngĩ kwambatya ũkwati wa kaunti ĩsu ya Kitui, na ĩseso yĩĩ nĩyaĩle kũtwaĩĩw'a ũndũ vaĩlĩte kũsiĩĩa kũthokoanw'a kwa mawĩthyũlũlũko. Onesmus Kyalo nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma We are encouraging. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwaweta kana silikalĩ yake ndĩsiĩĩa wĩnzi wa makaa ma coal ala me mũthanganĩ wa kaunti ya Kitui, ethĩwa silikalĩ nene ĩna wendi wa kwĩnza makaa asu. Malombe aiweta kana majukumu ma wĩnzi wa makaa ũnengetwe silikalĩ nene kĩ-katiba, na ve ũndũ silikalĩ yake ĩtonya kũsiĩĩa kĩu. Tuna deposits za coal, lakini serikali haijafikia kiwango cha ianze kuchimbwa, lakini iko, ilipimwa, iko. Mwaka wa 2015 hata kuna Mchinese ambaye alipatiwa kandarasi, lakini haikufanyika. Malombe nĩwongela kũweta kana ethĩwa silikalĩ nene nĩkwona vena vata wa kwĩnza makaa asu ma coal mena faida kwĩ mwene nthĩ, vena vata wa kũkonya ene nthĩ ala matũĩe ĩũlũ wa makaa asu, ethingĩlĩla kana mũvango wa kũmaĩva na kũmanenga mawĩkalo angĩ nĩmaĩle kwamba kũnengwa mwanya wa mbee katĩ wa ũneenany'a ũsu. Persons affected or who are likely to be affected by that mining, they need certain things to be done. Na serikali, national government is supposed to ensure they do those. Na serikali, kwa sababu mambo ya mining ni yao, sisi tunasema they can continue engaging. Mining ni jukumu hasa ya national government. Jukumu ya kupeana license ya where mining should take place ni ya national government, with a cabinet secretary yule anahusika na mambo hiyo akihusika. Lakini as they do that, they are supposed to consult with the county government as well. Kwa hiyo, hiyo tutaendelea kushirikiana nao, ili tukuze ama to develop the energy resources we have in our county. Ngavana ũyũ nĩwaelesya kana makaa nĩmatonya kũkĩlya ũkwati wa kaunti ya Kitui matũmĩka kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte kwa mũvango mwaĩlu. Ũneeni wake wĩ kavindanĩ kala amwe ma atongoi vaa Kitui methĩĩtwe maivinga mũno wĩnzi wa mavia ma lato vamwe na makaa aa ma coal vaa kauntinĩ ya Kitui. If the government decides to do it, they will do whatever needs to be done. Ikiwa ni watu ambao watakuwa affected, they will see how to deal with them, how to compensate them, how to relocate them, tukifika hiyo wakati. Lakini kwa wakati huu, county government ya Kitui haijakataza serikali kuu kuangalia madini. Lakini kuna watu hapa, hata viongozi wanasema, ile faida tutapata kutoka hiyo coal ni ndogo kulinganisha na ile watu ambao wanaishi huko watajibika. Ni kitu ambayo inatakiwa kuendelewa, people engaging, talking as necessary. Ikionekana hakuna manufaa yoyote ya kuchimba, isichimbwe. Ikionekana kuna manufaa na watu hapo wanakuwa compensated na wanaelezwa vizuri na wanaonyeshwa wataenda wapi na vipande vyao vya ardhi vinapimwa vizuri, hizi zingine zipimwe nusu nusu, ifanyike. Nĩ livoti ya Mlingo Movo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mwĩĩ wa kamwana kamwe kala kanalikile ĩsilanganĩ kĩsionĩ kya Koma kũya Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua nĩwonekie saa 4 sya ũmũnthĩ ĩtina wa ene nthĩ vamwe na maovisa kuma kauntinĩ ya Masakũ me mwamba na mũvĩa wa Red Cross kũtetheanĩsya kũmantha kamwana kaa kekwetwa kũvota silanganĩ ũũ mũthenyanĩ wa ĩyoo, vala kĩthito kya kũmantha mwĩĩ ũũ kĩkũnie ngũka kwĩ ĩyoo na kũamũkĩa ĩseso yĩĩ kwĩ ũmũnthĩ. Aineena kavindanĩ ka ĩseso yĩĩ, MCA wa kĩsio kĩĩ Raphael Nzau nĩwendaa asyai kũendeea ũlũnga mĩendele ya syana na kũsiĩĩa mĩisyo yathana kũthĩnĩkĩwa kwa silanga ũũ wĩthĩwe wa kwaĩla. Boni Mũtĩsya nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Wĩthĩwa wĩ ũndũ wĩna ũito kwĩ ene nthĩ vamwe na atũi na andũ ma mũsyĩ kũtiwa nĩ mwana wa ũkũũ kana myaka mĩnini. Na ĩseso ya kũmantha mwĩĩ wake kũseleangw'a nĩ kũkosa andũ mena ũtũĩka wa kũtuvĩa kuma mũthenyanĩ wa ĩyoo ateo matetheka ũmũnthĩ masaanĩ ma kĩoko. Twĩna huzuni kwĩsĩla silanganĩ ũũ witũ wa vaa Koma. Kana ĩtũnakwatie mbanga kuma ĩthoo, kuma ĩthoo saa 8 ũu. Na nĩngĩ nĩtũtatie ĩthoo kumya kana kaema, na ũmũnthĩ ĩtwavanĩkĩwa ndaiva nĩwooka na ĩwaumya. Kaũnti ĩtũme ndaiva aingĩ ma kĩla vandũ vonthe ve silanga wa community. Na nĩngĩ kuma ĩyoo nĩtũmanthie kana kau, twakũnĩa andũ ma kaũnti moka, twakwatĩanĩa, twatetheanĩsya mũno na metha me ma ũtethyo mũno na kũ counsel ene nthĩ, wĩthĩa ĩ situation no controlled. Na nĩngĩ kana tũinekwata ĩyoo, nĩtwa manage kwata ũmũnthĩ kwakya, nũndũ kuma ĩyoo tũtatie ũmantha driver na driver ndee vakuvĩ, lakini wesa kũka. Ene nthĩ kana atũi ala me vakuvĩ na silanga ũyũ mawĩta ta wĩthĩĩtwe wĩ mũisyo kwoo na waĩlĩte ũsewa matambya no kana ũekie kwĩkĩa syana mĩisyonĩ. Mi ni mkaaji wa hapa. Huyo mtoto aliingia jana kutoka saa 8. Hakuna usaidizi wote wa serikali iliingia. MCA amekuja saa hii ndio akakuja na huyo mtu wa kudive, akatoa mtoto. Tunaomba hii silanga izibwe juu itameza watu wengi. Ifunikwe sababu ya watoto wetu. Tunataka shimo hii ifunikwe, hatutaki kuua mtoto mwingine. Tunaomba ifunikwe tafadhali, serikali. Watho wake MCA wa kĩsio kĩĩ Raphael Nzau nĩ kana nĩmegwĩkĩa mĩtalatala kũĩkĩĩthya kana silanga ũyũ nĩwaĩla kwĩwa kwĩkĩa wiio na kũmavetea mĩisyo ĩla ĩthĩĩtwe ĩmaninĩte. Ũtau waikũlya ene nthĩ namo kũeka kwananga mbiio ila syĩkĩwa vakuvĩ na masilanga aya. Nĩngĩ twĩendee na kwasya pole kwa ĩ family, na nĩngĩ ũkũ ũtũi kwa ujumla, nũndũ mwana nĩ wa ũtũi, mwana ti wa mũndũ ũmwe. Kwoou andũ makwa makwasya nĩ pole kwa family ĩsu ya Njoroge. Na nĩngĩ ndienda kwasya mũũnda ũsu nĩ wa public, na silanga nĩ ya public, na silanga ĩna committee ĩla yĩkĩtwe bidii ya kwiĩĩa. Lakini challenge kĩla yĩna committee, kĩna committee, nũndũ wa kwĩtha mekĩlio maiĩĩa, fence ĩkoka ĩka vandaliziwa, na wĩsa kwĩthĩa ti ndũmu. Kwoou twĩkũlany'a, ĩla committee ĩkwĩkĩa fence ĩngĩ, andũ tweke kũ vandalize fence ĩsu nũndũ wa kwĩtha nĩsiĩaa mbanga ta ithi, nũndũ wa kwĩthĩa mũndũ ethĩa ve vaiĩ nũkũmanya ve kĩndũ kĩna mbanga. Kwoou tũiaisye no tũkomana ĩngĩ andũ makoma o vu resources nĩsu silanganĩ ĩsu tũmanye twĩmĩka ata. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, lakini wamenda asyai namo kũsisya mũno syana nini kũla siũlika kana nĩkũtonya ĩthĩwa na mĩisyo. Tũsũvĩe syana, mũndũ ayumaala make sure nĩwatavya syana ikaumaale syĩw'ũnĩ, nũndũ yu kwĩ mbua na kwĩ syĩw'ũ. Aya asyai pia matavye syana kũla kwĩna mahatari ma mĩthemba. Wĩsa ĩthĩa syana nĩsyetha syĩ nzũvĩĩku, ti kwenda kwasyo, nũndũ twĩsĩ syana nĩsiendee na kwĩana, na kana kayĩana kethĩawa ke hyperactive, na kana nĩsa yĩthĩwa ke o mũisyonĩ katesĩ. O na eka wa kĩw'ũ, twĩ highway-inĩ, na lelũ wĩ ngalĩ yũthi ĩsembete, kwoou syana syĩthwe syo cautioned katĩ wa hazard ila syĩ around us. Na nĩngĩ nĩtũendeea na ũvoya mũsyĩ ũsu wa Njoroge Koma area. Kĩndũ kya mbee, tũsũvĩe syana, tũlilye syana, silanga ĩseũvw'e, tũmanye kuma vau ũndũ tũkwĩka. Silanga ĩno tĩtw'ĩka ene nthĩ measya silanga ĩlindwe na. Kaũndĩnĩ ya Masaku kuma Koma Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twambĩte kwinĩĩa maũvoo maitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, amwe katĩ wa mawoni ala matũmĩtwe kũnya maũvoo maitũ. Mbole Junior asya, Kawaya, is it Raila or Ruto ama both? Aseme Prezo pia wote wamekubaliana. Nĩ kwĩanana na ũneeni wa Kawaya wa kana wa kũkany'a ndongoi ya ODM Raila Odinga ĩũlũ wa ĩtambya yake ya kũvetwa kwa inandũ sya CDF na kĩla kya NGAAF kuma kũla kwĩ Senate. Stephen Kathoka akasya, mambo ya siasa tuache, tutajua ukweli wakati ukifika wa kura. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Sharon Ndinda no andetheesya kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Betty wa Mwania, ĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla.